Ya, untuk karang-karang ini nih lagi rame-ramenya dah. Yang pada naik haji atau pergi haji pada jalan kaki, pada pakai sepeda, pada pakai motor ngajak bininya. Itu yang lagi berusaha ke tanah suci ya, ke Mekah sono, dia pada jalan kaki, dia pada naik motor, dia pada pakai sepeda. Bagus banget dah iya, mudah-mudahan mereka sampai di sono. Nah, yang gue heranin mah yang entuh tuh, yang mau ke Mekah dia naik getek ya lah, pelampungnya galon bekas lah. Coba itu lah, emang di sono jalurnya jalur kali ya, bahkan ada lah. Coba itu bayangin dah, nyampe kagak lah tuh, balik semua itu, belum nyampe laut mah itu. Ya ilah loh, kebangetan badak ngomong. Kalau mau viral mikir-mikir ngapa dah. Ah ah, au, pok pok.